rääkima, siis kuivõrd nagu vaimustusest oli sellest ühest tüdrukust ja see kõlas nagu okei, okay, seda kunagi varem niimisi rääkinud, et see oli lihtsalt nii tahe kuulda teda nagu nii siiralt vaimustuses olemas ja mõtlemas, et kuidas ta ikkagi saab seda edasi viia. Et ma arvan, see oli juba nagu esimene väga hea märk. Hendrik, täna on see ülimalt äge päev. Me oleme seda päeva kaua oodanud ja lõpuks on see kätte jõudnud. Vaadake ümber teie lähedased, teie perekond, sõbrad. Kõik on see kohale tulnud. Just need kõige õigemad inimesed, kes peaksid siin olema täna teiega. And then after quite a few more drinks, Hendrik booked a flight to Estonia to leave basically in the middle of the night just to see Berit. And that's when I knew Hendrik will definitely marry her. Tulevik on teil ilus. See saab olema palju seiklusi. Ees on ootamas veelgi vinge muus hommik, päev, nädal, kuud, need lõputud kaunid aastad. Võib öelda, et see on ikka ütlemata suur õnn ja vedamine leida enda ellu keegi, kes toob sinus välja parima, tehes sind aina õnnelikumaks, targemaks, tasakaalukamaks ja kindlasti lõbusamaks ka. Me paarina koos teeme kõik asju paremini, kui me teeme neid üksi. Ja ma olen kindel, et teie oletegi üksteise jaoks just sellised mõistvad, hoolivad ning täis teie teist täiendavat armastust. Suru peimehe kätt ja ütle, küll sina oled ikka kena mees. Mida Hendrik sinne peal ütles? Ta oli meelitatud, mul tundub. Mul oli väga piinlik, seal oli kolm härrasmeest minu ümber ja vaatasid, kõdagi meelikult. Sinu keha on karvane ja isegi Liis Lemsalu varvas ei suudaks minu tundeid sinu vastu muuta. Ma armastan siit rohkem kui strippar Marko armastab Bathaid. Sõnnelik.
No ma arvan, et õhtu jooksul, mida tund edasi, seda rohkem kulub ära. Mine nüüd, jah. See nagu karss on katusel, ma lähen see silja peal. Just dance along, keep the feeling going on and on. If you feel it, just dance along, dance along, dance along. Yeah. If you feel it, just dance along. Got to keep the feeling going on and on.